Guys, pauwi na tayo guys. Galing trabaho guys. Pagod. Lamig kasi ngayon. Bukas guys mag snow dito guys. Hanggang linggo. Guys, matraffic masyado. Malapit na tayo sa bahay guys. Tandaan natin yung restaurant na yun guys. Lapit na sa apartment namin yan guys. Pag ganito oras guys, traffic talaga. Buhay OFW.